Vous souvenez-vous de ce contentement qui palpite en vous quand, dès le palier, avant même d'avoir franchi les escaliers qui séparent du logis, vos narines s'emplissent de sa douce odeur. Ah, ces effluves de la soupe familiale, familière Harira, lorsque tomates et coriandre racontent à l'odorat l'histoire de leur rencontre ancestrale. Vous voilà respirant déjà la poitrine ouverte, les paupières closes, ce qui, dans quelques instants, fumera de votre bol. Plus tard, cette soupe, à chaque gorgée profonde, déversera en vous des flots de souvenirs heureux. Volupté charnelle d'un rude jeune que l'on rompt, visages aimés s'animant autour d'une table ronde, longue veillée tranquille, égrenant des mots simples, réveil bienheureux après des nuits de fête. Je l'aime, ma soupe de toujours, bien chaude et parfumée, cramoisie et languissante dans une louche en bois. Une rayure de citron corse sa saveur. J'y mêle le régal de dattes charnues et de bréouettes farcies aux amandes où je croque à belles dents. Un œuf dur me livre son cœur jaune, innocent, si tendre qu'en quelques coups de dent j'en écrase une fournée pour amuser la gueule. Alors l'appétit se déchaîne, les crocs sont aiguisés. À moi les jeunes poulets mqalli, fondant dans une sauce blonde flattée de safran pur. Trempant mon pain de blé dans le tagine chaud, je cueille des bouchées de plaisir au citron confit, et je picore des olives marinées, au goût aussi mordant que des baisers hardis. Coq, poulet de ferme, dinde, pigeonneau, je salive pour toutes les volailles mijotées, et il n'y a point de façons par lesquelles elles s'apprêtent dont je ne sois passionnée. Prenez les délicats pigeons qdra, parés de petits oignons et amandes. N'est-ce pas une féerie pour les palais? Je les suce et les mordis en les tenant à pleine main, pour m'enivrer de leur parfum tout en les savourant. Quelle suave jouissance lorsque tous les sens sont exaltés. Voir et baver de désir, toucher les mets luxuriants, humer leurs arômes, se creuser de faim jusqu'au fond de ses entrailles, goûter, taquiner de la langue, mordre, sucer, lécher, dévorer, engloutir, se délecter. Ô délices de la chair, j'en suis éperdu et confesse ma passion pour ces raffinements. En fervent soupirant, je tiens aux écrins précieux qui couronnent sa beauté. J'aime qu'aux tables de repas le plus grand soin soit porté. J'aime les nappes blanches, constellées de dentelles, les broderies florales, les serviettes pliées en invites silencieuses. J'aime la vaisselle fine qu'un rien briserait, les couverts précieux et les verres au cou effilé et gracieux. Mais je ne dédaigne pas les décors rustiques, les tables en bois massif qui gardent des forêts leur odeur rassurante, les grands plats en terre cuite où toutes les mains se rendent et les pains ronds et larges qu'on fend avec les mains. Au cœur de ces alcôves du gosier, imaginez un agneau de lait
rôti sur la broche et langoureusement étalé sur un plateau noirci par le feu. Plongez vos doigts avides dans la chair moelleuse, découpez à main nue, arrachez prestement quelques côtelettes brûlantes, saupoudrez largement de sel et de cumin, et portez à la bouche cette joie onctueuse. À cet instant, il faut au plus vite la caresse incomparable d'un thé à la menthe. Ah, que je me grise de son haleine sensuelle de plantes fraîches. Le verre à la main, les doigts poisseux écartés en éventail, je mange et je bois et je mange, plaisir déferlant dans mes veines. Laissez-moi vous confier ma douce faiblesse pour le thé à la menthe. Aussi lointain qu'il m'en souvienne, j'ai porté dans mon cœur son chant d'eau et de terre ivre de soleil. Mélodie du matin, roucoulement paisible à l'heure des longues siestes, refrain entonné à chaque retrouvaille. Thé du réveil, thé de l'accueil, thé du repas, thé des départs, thé du silence et du partage. Écoutez, écoutez le crépitement d'amour de ce thé que l'on verse, la théière suspendue par la grâce d'un geste généreux. La boisson dorée abreuve en palpitant les tasses assoiffées. Une écume d'extase achève cet élan. Et c'est mon pays entier qu'en baissant les paupières, je répandrai en moi. Il y a des perfections en toutes choses. Dans l'empire du goût, j'en ai rencontré tant. Je sais la splendeur des plats simples, mitonnés dans le secret des cuisines familiales. Lentilles à la tomate, alerte sous la dent, fèves exquises dans leur robe virginale, haricots blancs et gras, vertes et succulentes courgettes. J'aime des quotidiens leur fortune régulière, tomates et poivrons grillés, frémissant dans l'huile d'olive, carottes coquettement poudrées à la cannelle, aubergines moirées se livrant à la bouche. Et le chléa du matin, ô la pure merveille! Tremblotant dans sa graisse fondue, dégoulinant de saveurs salées, exhalant son puissant fumet dès l'ouverture du bocal. Le chléa au matin, incomparable souvenir. Ces œufs que l'on brise d'un simple coup de pouce et que l'on répand sur les morceaux de viande séchée vite, avant qu'ils ne prennent trop et que la viande ne durcisse. La voilà qui se couvre d'une belle robe blanche. Mon désir est ardent, verse-moi ton bon thé que j'apaise ma fièvre. Et qu'elle me reprenne donc cette fièvre gourmande, qu'elle s'avive aux entremets charmants, aux gâteaux et desserts, à ces poèmes qui se mangent et dont je suis un lecteur insatiable. Papille en attente, brûlant de convoitise, je ne sais de mon cœur ou mon corps, lequel est affolé. Ah oui, pose devant moi la morosia des fêtes. Laisse-moi m'attendrir sur son coulis mielleux. Dans la langue friande fondent les morceaux tendres, et je succombe bien vite à tous ces charmes-là. Et Chebel, la lose des rivières, nostalgie d'une époque.
Je la rêve charnue, allée par la friture, effleurant bon la marinade. Dans la maison de mon enfance, d'autres poissons nous offraient de grands moments culinaires. Le pageot parmi eux, farci comme il se doit, aux herbes et aux épices, et tout autour en cercle des légumes frais qui servaient d'appât. Pourrais-je oublier le royal couscous? Comme les antiques pyramides dont il emprunte l'allure, c'est un festin qui se découvre et ne se décrit pas. Il sera bien garni à sept végétaux, exhibera ses richesses sur des murs de semoule blanche, de pois chiches émaillés, et on l'arrosera d'un bouillon parfumé. À l'inverse, il pourra cacher ses trésors de gourmandise dans son ventre, où, creusant, l'on ira découvrir de touchants pigeonneaux et oignons indolents, finement assaisonnés. Et l'abstella de nos grands-mères, la pastilla, ce prodige de savoir-faire, comment vous la raconter? Imaginez des mains vives, par l'âge éclaboussées de taches rousses comme des fruits mûrs au soleil. Voyez-les qui battent sans relâche la pâte molle, puis déposent sur la plaque brûlante des auréoles de caresses. Alors une page translucide paraît, les mouvements s'accélèrent, ils poussent des feuilles fines que les doigts magiques s'en iront récolter. Effleurer et étendre comme on câline, fourrer, couvrir, disposer, dérober un morceau pour goûter, pour savoir, arrondir, emmailloter de beurre. La voilà la promise, parée de tout son charme, et pâle encore. Mais patience, si l'ardeur des désirs met du rouge aux joues des femmes, la chaleur d'un beau feu la fera croustiller. Aimez-vous le jarret? De veau, cela s'entend, et fraîchement cueilli du giron de sa mère. Qu'il trempe dans des sauces blanches, bisques ou écarlates, il vous donnera toujours le plus exquis de lui. Avez-vous goûté au pied de veau concocté à l'ancienne? Cuisant à petit feu de la veille au matin, il s'offre, gluant mais délectable, à nos doigts impatients. C'est lors d'une même traversée nocturne et épicée que, couvée dans un pot en terre, la subtile Tangia compose ses secrets. J'avoue ne m'embraser que pour les belles chairs, d'eau due et relevée, chatoyantes de bonnes huiles. Mais faire semblant d'aimer, oh le vil sacrilège, de simples trompes fins, ces aliments modernes qui offensent les gourmets, et tripoter du maigre, du triste, du conservé. Allons donc, autant se dispenser. Mais laissez-moi encore de quelques ragoûts vous chanter les louanges. Le tagine au pruneau, orné de grains de sésame, qu'on déguste en toute félicité, ou celui au cardon, ce chant printanier, dont olive et citron exaltent la saveur, ou encore les pois verts, les navets, les coings, le fenouil discret, les artichauts sauvages. Je ne puis tout vous conter, croyez bien que j'enrage. Aussi vais-je m'arrêter, navré de ne pouvoir rendre hommage à toutes les splendeurs de nos tables. Et vais-je me contraindre à taire les hymnes fervents que tant d'œuvres méritent, dès lors qu'on s'en délecte. Tous ces gestes d'amour qu'en cuisine on dispense, et qu'en quelques lignes j'ai voulu
célébré. Mais dites-moi, n'est-ce pas que ces propos taquinent l'appétit? Si on passait à table.